su lento descenso detrás de las colinas ondulantes, pintando el cielo en tonos dorados y carmesí. Una brisa suave susurraba a través de los campos, agitando la hierba alta como una suave canción de cuna enviada desde el cielo. En el valle de abajo, entre antiguos olivos, un rebaño de ovejas pastaba pacíficamente bajo la atenta mirada de su pastor. Un pequeño cordero, de no más de unos meses de edad, se encontraba en el borde del prado. Su lana era suave y blanca, y sus ojos reflejaban tanta curiosidad como confianza. Había pasado el día explorando, recorriendo el prado, pero ahora, con la llegada del crepúsculo, comenzaba a sentir los primeros signos de cansancio. El pastor, un hombre amable y gentil con ojos profundos y sabios, se arrodilló a su lado, con una voz como una melodía tranquilizadora. Susurró: «Ven, pequeñito, es hora de descansar». El cordero levantó la mirada y sintió una abrumadora sensación de paz. Había visto al pastor proteger el rebaño, guiarlos a verdes pasos y llevarlos a aguas tranquilas. Sabía que estaba seguro en sus manos. Mientras caminaban juntos, el pastor colocó suavemente su mano sobre el lomo del cordero. «El Señor es mi pastor, nada me faltará», murmuró, como si hablara tanto para sí mismo como para el pequeño a su lado. Las pequeñas patas del cordero se hundían en la suave tierra y con cada paso sentía cómo se desvanecía sus miedos. Había vagado más temprano en el día, buscando algo más allá del prado, pero ahora entendía que todo lo que necesitaba estaba justo aquí con el pastor. Llegaron a un arroyo cuyas aguas eran tan tranquilas que reflejaban el cielo sobre ellas. El pastor se arrodilló, recogió el agua fresca en sus manos y se la ofreció al pequeño cordero. «En verdes pastos me hace descansar, junto a aguas de reposo me conduce». El cordero bebió profundamente, su sed fue saciada, su espíritu renovado. El pastor sonrió, sus ojos llenos de calidez. «Él restaura mi alma». El aire nocturno los envolvía como un suave abrazo mientras el pastor conducía al pequeño cordero hacia la seguridad del redil. El camino serpenteaba a través de valles en sombras, pero el cordero no tenía miedo. Había visto el cayado del pastor antes, la forma en que lo usaba para guiar y proteger. «Aunque ande en valle de sombra de muerte, no temeré mal alguno, porque tú estarás conmigo». La vara y el cayado del pastor no eran instrumentos de daño, sino de cuidado, una prueba de que siempre estaba cerca. El cordero sabía que ningún lobo, ninguna tormenta, ninguna oscuridad podría apartarlo del cuidado del pasto. Llegaron al redil, donde el resto del rebaño ya comenzaba a acomodarse. El pastor tomó su lugar en la puerta. Su presencia era una promesa silenciosa de que nada se acercaría a dañarlos. El pequeño de cordero encontró un lugar en la suave hierba y se acurrucó, sintiendo la calidez de la tierra bajo él y la cercanía de sus hermanos y hermanas. El pastor se arrodilló una vez más, acariciando su lana con una ternura que hablaba de un amor sin medida. «Aderezarás mesa delante de mí en presencia de mis angustiadores. Unges mi cabeza con aceite, mi copa está rebosando». Una profunda sensación
demostración de contenimiento y nudó al cordero. Había vagado, había buscado, pero al final encontró todo lo que necesitaba en el cuidado del pastor. Las estrellas titilaban sobre ellos como si hubieran sido colocadas en los cielos solo para velar por ellos. El viento traía consigo el aroma de lavanda y mirra, y el suave canto de los grillos sonaba como una melodía distante. La voz del pastor, tranquila y firme, fue lo último que el pequeño cordero escuchó antes de quedarse dormido. Ciertamente, el bien y la misericordia me seguirían todos los días de mi vida, y en la casa del Señor moraré por largos días. El pequeño cordero suspiró, su corazón lleno, su alma en descanso. Sabía que sin importar a dónde fuera, sin importar lo que la mañana pudiera traer, siempre estaría seguro en los brazos del pastor. Y así, bajo la atenta mirada de aquel que nunca duerme ni reposa, el pequeño cordero y todos los que descansaban en su cuidado durmieron en la perfecta paz. Hoy tenemos un cuento para dormir. Este cuento claramente es bíblico y espero que les guste. Se llama Descansando en el cuidado del pastor. El sol comenzaba su lento descenso detrás de las colinas ondulantes, pintando el cielo en tonos dorados y carmesí. Una brisa suave susurraba a través de los campos, agitando la hierba alta como una suave canción de cuna enviada desde el cielo. En el valle de abajo, entre antiguos olivos, un rebaño de ovejas pastaba pacíficamente bajo la atenta mirada de su pastor. Un pequeño cordero, de no más de unos meses de edad, se encontraba en el borde del prado. Su lana era suave y blanca, y sus ojos reflejaban tanta curiosidad como confianza. Había pasado el día explorando, recorriendo el prado, pero ahora, con la llegada del crepúsculo, comenzaba a sentir los primeros signos de cansancio. El pastor, un hombre amable y gentil con ojos profundos y sabios, se arrodilló a su lado, con una voz como una melodía tranquilizadora. Susurró: «Ven, pequeñito, es hora de descansar». El cordero levantó la mirada y sintió una abrumadora sensación de paz. Había visto al pastor proteger el rebaño, guiarlos a verdes pasos y llevarlos a aguas tranquilas. Sabía que estaba seguro en sus manos. Mientras caminaban juntos, el pastor colocó suavemente su mano sobre el lomo del cordero. «El Señor es mi pastor, nada me faltará», murmuró, como si hablara tanto para sí mismo como para el pequeño a su lado. Las pequeñas patas del cordero se hundían en la suave tierra, y con cada paso sentía cómo se desvanecía sus miedos. Había vagado más temprano en el día, buscando algo más allá del prado, pero ahora entendía que todo lo que necesitaba estaba justo aquí con el pastor. Llegaron a un arroyo cuyas aguas eran tan tranquilas que reflejaban el cielo sobre ellas. El pastor se arrodilló, recogió el agua fresca en sus manos y se la ofreció al pequeño cordero. «En verdes pastos me hace descansar, junto a aguas de reposo me conduce». El cordero bebió profundamente, su sed fue saciada, su espíritu renovado. El pastor sonrió, sus ojos llenos de calidez. «Él restaura mi alma». El aire nocturno los envolvía como un suave abrazo mientras el pastor conducía
se acurrucó, sintiendo la calidez de la tierra bajo él y la cercanía de sus hermanos y hermanas. El pastor se arrodilló una vez más, acariciando su lana con una ternura que hablaba de un amor sin medida. Aderezarás mesa delante de mí en presencia de mis angustiadores. Unges mi cabeza con aceite, mi copa está rebosando. Una profunda sensación de contenimiento inundó al cordero. Había vagado, había buscado, pero al final encontró todo lo que necesitaba en el cuidado del pastor. Las estrellas titilaban sobre ellos como si hubieran sido colocadas en los cielos solo para velar por ellos. El viento traía consigo el aroma de lavanda y mira, y el suave canto de los grillos sonaba como una melodía distante. La voz del pastor, tranquila y firme, fue lo último que el pequeño cordero escuchó antes de quedarse dormido. Ciertamente, el bien y la misericordia me seguirían todos los días de mi vida, y en la casa del Señor moraré por largos días. El pequeño cordero suspiró, su corazón lleno, su alma en descanso. Sabía que sin importar a dónde fuera, sin importar lo que la mañana pudiera traer, siempre estaría seguro en los brazos del pastor. Y así, bajo la atenta mirada de aquel que nunca duerme ni reposa, el pequeño cordero y todos los que descansaban en su cuidado durmieron en la perfecta paz. Hoy tenemos un cuento para dormir. Este cuento claramente es bíblico y espero que les guste. Se llama Descansando en el cuidado del pastor. El sol comenzaba su lento descenso detrás de las colinas ondulantes, pintando el cielo en tonos dorados y carmesí. Una brisa suave susurraba a través de los campos, agitando la hierba alta como una suave canción de cuna enviada desde el cielo. En el valle de abajo, entre antiguos olivos, un rebaño de ovejas pastaba pacíficamente bajo la atenta mirada de su pastor. Un pequeño cordero, de no más de unos meses de edad, se encontraba en el borde del prado. Su lana era suave y blanca, y sus ojos reflejaban tanta curiosidad como confianza. Había pasado el día explorando, recorriendo el prado, pero ahora, con la llegada del crepúsculo, comenzaba a sentir los primeros signos de cansancio. El pastor, un hombre amable y gentil con ojos profundos y sabios, se arrodilló a su lado, con una voz como una melodía tranquilizadora. Susurró: «Ven, pequeñito, es la hora de descansar». El cordero levantó la mirada y sintió una abrumadora sensación de paz. Había visto al pastor proteger el rebaño, guiarlos a verdes pasos y llevarlos a aguas tranquilas. Sabía que estaba seguro en sus manos. Mientras caminaban juntos, el pastor colocó suavemente su mano sobre el lomo del cordero. «El Señor es mi pastor, nada me faltará», murmuró, como si hablara tanto para sí mismo como para el pequeño a su lado. Las pequeñas patas del cordero se hundían en la suave tierra y con cada paso sentía cómo se desvanecía sus miedos. Había vagado más temprano en el día, buscando algo más allá del prado, pero ahora entendía que todo lo que necesitaba estaba justo aquí con el pastor. Llegaron a un arroyo cuyas aguas eran tan tranquilas que reflejaban el cielo sobre ellas. El pastor se arrodilló, recogió el agua fresca
apareció el pequeño cordero. En verdes pastos me hace descansar, junto a aguas de reposo me conduce. El cordero bebió profundamente, su sed fue saciada, su espíritu renovado. El pastor sonrió, sus ojos llenos de calidez. Él restaura mi alma. El aire nocturno los envolvía como un suave abrazo mientras el pastor conducía al pequeño cordero hacia la seguridad del redil. El camino serpenteaba a través de valles en sombras, pero el cordero no tenía miedo. Había visto el cayado del pastor antes, la forma en que lo usaba para guiar y proteger. Aunque ande en valle de sombra de muerte, no temeré mal alguno, porque tú estarás conmigo. La vara y el cayado del pastor no eran instrumentos de daño, sino de cuidado, una prueba de que siempre estaba cerca. El cordero sabía que ningún lobo, ninguna tormenta, ninguna oscuridad podría apartarlo del cuidado del pasto. Llegaron al redil, donde el resto del rebaño ya comenzaba a acomodarse. El pastor tomó su lugar en la puerta. Su presencia era una promesa silenciosa de que nada se acercaría a dañarlos. El pequeño de cordero encontró un lugar en la suave hierba y se acurrucó, sintiendo la calidez de la tierra bajo él y la cercanía de sus hermanos y hermanas. El pastor se arrodilló una vez más, acariciando su lana con una ternura que hablaba de un amor sin medida. Aderezarás mesa delante de mí en presencia de mis angustiadores. Unges mi cabeza con aceite, mi copa está rebosando. Una profunda sensación de contenimiento inundó al cordero. Había vagado, había buscado, pero al final encontró todo lo que necesitaba en el cuidado del pastor. Las estrellas titilaban sobre ellos como si hubieran sido colocadas en los cielos solo para velar por ellos. El viento traía consigo el aroma de lavanda y mirra, y el suave canto de los grillos sonaba como una melodía distante. La voz del pastor, tranquila y firme, fue lo último que el pequeño cordero escuchó antes de quedarse dormido. Ciertamente, el bien y la misericordia me seguirían todos los días de mi vida, y en la casa del Señor moraré por largos días. El pequeño cordero suspiró, su corazón lleno, su alma en descanso. Sabía que sin importar a dónde fuera, sin importar lo que la mañana pudiera traer, siempre estaría seguro en los brazos del pastor. Y así, bajo la atenta mirada de aquel que nunca duerme ni reposa, el pequeño cordero y todos los que descansaban en su cuidado durmieron en la perfecta paz. Hoy tenemos un cuento para dormir. Este cuento claramente es bíblico y espero que les guste. Se llama Descansando en el cuidado del pastor. El sol comenzaba su lento descenso detrás de las colinas ondulantes, pintando el cielo en tonos dorados y carmesí. Una brisa suave susurraba a través de los campos, agitando la hierba alta como una suave canción de cuna enviada desde el cielo. En el valle de abajo, entre antiguos olivos, un rebaño de ovejas pastaba pacíficamente bajo la atenta mirada de su pastor. Un pequeño cordero, de no más de unos meses de edad, se encontraba en el borde del prado. Su lana era suave y blanca, y sus ojos reflejaban tanta curiosidad como confianza. Había pasado el día explorando, recorriendo el
sus manos. Mientras caminaban juntos, el pastor colocó suavemente su mano sobre el lomo del cordero. El Señor es mi pastor, nada me faltará, murmuró, como si hablara tanto para sí mismo como para el pequeño a su lado. Las pequeñas patas del cordero se hundían en la suave tierra y con cada paso sentía cómo se desvanecía sus miedos. Había vagado más temprano en el día, buscando algo más allá del prado, pero ahora entendía que todo lo que necesitaba estaba justo aquí con el pastor. Llegaron a un arroyo cuyas aguas eran tan tranquilas que reflejaban el cielo sobre ellas. El pastor se arrodilló, recogió el agua fresca en sus manos y se la ofreció al pequeño cordero. En verdes pastos me hace descansar, junto a aguas de reposo me conduce. El cordero bebió profundamente, su sed fue saciada, su espíritu renovado. El pastor sonrió, sus ojos llenos de calidez. Él restaura mi alma. El aire nocturno los envolvía como un suave abrazo mientras el pastor conducía al pequeño cordero hacia la seguridad del redil. El camino serpenteaba a través de valles en sombras, pero el cordero no tenía miedo. Había visto el cayado del pastor antes, la forma en que lo usaba para guiar y proteger. Aunque ande en valle de sombra de muerte, no temeré mal alguno, porque tú estarás conmigo. La vara y el cayado del pastor no eran instrumentos de daño, sino de cuidado, una prueba de que siempre estaba cerca. El cordero sabía que ningún lobo, ninguna tormenta, ninguna oscuridad podría apartarlo del cuidado del pastor. Llegaron al redil, donde el resto del rebaño ya comenzaba a acomodarse. El pastor tomó su lugar en la puerta. Su presencia era una promesa silenciosa de que nada se acercaría a dañarlos. El pequeño de cordero encontró un lugar en la suave hierba y se acurrucó, sintiendo la calidez de la tierra bajo él y la cercanía de sus hermanos y hermanas. El pastor se arrodilló una vez más, acariciando su lana con una ternura que hablaba de un amor sin medida. Aderezarás mesa delante de mí en presencia de mis angustiadores. Unges mi cabeza con aceite, mi copa está rebosando. Una profunda sensación de contenimiento inundó al cordero. Había vagado, había buscado, pero al final encontró todo lo que necesitaba en el cuidado del pastor. Las estrellas titilaban sobre ellos como si hubieran sido colocadas en los cielos solo para velar por ellos. El viento traía consigo el aroma de lavanda y mira, y el suave canto de los grillos sonaba como una melodía distante. La voz del pastor, tranquila y firme, fue lo último que el pequeño cordero escuchó antes de quedarse dormido. Ciertamente, el bien y la misericordia me seguirían todos los días de mi vida, y en la casa del Señor moraré por largos días. El pequeño cordero suspiró, su corazón lleno, su alma en descanso. Sabía que sin importar a dónde fuera, sin importar lo que la mañana pudiera traer, siempre estaría seguro en los brazos del pastor. Y así, bajo la atenta mirada de aquel que nunca duerme ni reposa, el pequeño cordero y todos los que descansaban en su cuidado durmieron en la perfecta paz. Hoy tenemos un cuento para dormir. Este cuento claramente es bíblico y espero que les guste.
descenso detrás de las colinas ondulantes, pintando el cielo en tonos dorados y carmesí. Una brisa suave susurraba a través de los campos, agitando la hierba alta como una suave canción de cuna enviada desde el cielo. En el valle de abajo, entre antiguos olivos, un rebaño de ovejas pastaba pacíficamente bajo la atenta mirada de su pastor. Un pequeño cordero, de no más de unos meses de edad, se encontraba en el borde del prado. Su lana era suave y blanca, y sus ojos reflejaban tanta curiosidad como confianza. Había pasado el día explorando, recorriendo el prado, pero ahora, con la llegada del crepúsculo, comenzaba a sentir los primeros signos de cansancio. El pastor, un hombre amable y gentil con ojos profundos y sabios, se arrodilló a su lado, con una voz como una melodía tranquilizadora. Susurró: «Ven, pequeñito, es hora de descansar». El cordero levantó la mirada y sintió una abrumadora sensación de paz. Había visto al pastor proteger el rebaño, guiarlos a verdes pasos y llevarlos a aguas tranquilas. Sabía que estaba seguro en sus manos. Mientras caminaban juntos, el pastor colocó suavemente su mano sobre el lomo del cordero. «El Señor es mi pastor, nada me faltará», murmuró, como si hablara tanto para sí mismo como para el pequeño a su lado. Las pequeñas patas del cordero se hundían en la suave tierra y con cada paso sentía cómo se desvanecían sus miedos. Había vagado más temprano en el día, buscando algo más allá del prado, pero ahora entendía que todo lo que necesitaba estaba justo aquí con el pastor. Llegaron a un arroyo cuyas aguas eran tan tranquilas que reflejaban el cielo sobre ellas. El pastor se arrodilló, recogió el agua fresca en sus manos y se la ofreció al pequeño cordero. «En verdes pastos me hace descansar, junto a aguas de reposo me conduce». El cordero bebió profundamente, su sed fue saciada, su espíritu renovado. El pastor sonrió, sus ojos llenos de calidez. «Él restaura mi alma». El aire nocturno los envolvía como un suave abrazo mientras el pastor conducía al pequeño cordero hacia la seguridad del redil. El camino serpenteaba a través de valles en sombras, pero el cordero no tenía miedo. Había visto el cayado del pastor antes, la forma en que lo usaba para guiar y proteger. «Aunque ande en valle de sombra de muerte, no temeré mal alguno, porque tú estarás conmigo». La vara y el cayado del pastor no eran instrumentos de daño, sino de cuidado, una prueba de que siempre estaba cerca. El cordero sabía que ningún lobo, ninguna tormenta, ninguna oscuridad podría apartarlo del cuidado del pastor. Llegaron al redil, donde el resto del rebaño ya comenzaba a acomodarse. El pastor tomó su lugar en la puerta. Su presencia era una promesa silenciosa de que nada se acercaría a dañarlos. El pequeño de cordero encontró un lugar en la suave hierba y se acurrucó, sintiendo la calidez de la tierra bajo él y la cercanía de sus hermanos y hermanas. El pastor se arrodilló una vez más, acariciando su lana con una ternura que hablaba de un amor sin medida. «Aderezarás mesa delante de mí en presencia de mis angustiadores. Unges mi cabeza con aceite, mi copa está rebosando». Una profunda sensación de contenimiento
Las estrellas titilaban sobre ellos como si hubieran sido colocadas en los cielos solo para velar por ellos. El viento traía consigo el aroma de lavanda y mirra, y el suave canto de los grillos sonaba como una melodía distante. La voz del pastor, tranquila y firme, fue lo último que el pequeño cordero escuchó antes de quedarse dormido. Ciertamente, el bien y la misericordia me seguirían todos los días de mi vida, y en la casa del Señor moraré por largos días. El pequeño cordero suspiró, su corazón lleno, su alma en descanso. Sabía que sin importar a dónde fuera, sin importar lo que la mañana pudiera traer, siempre estaría seguro en los brazos del pastor. Y así, bajo la atenta mirada de aquel que nunca duerme ni reposa, el pequeño cordero y todos los que descansaban en su cuidado durmieron en la perfecta paz. Hoy tenemos un cuento para dormir. Este cuento claramente es bíblico y espero que les guste. Se llama Descansando en el cuidado del pastor. El sol comenzaba su lento descenso detrás de las colinas ondulantes, pintando el cielo en tonos dorados y carmesí. Una brisa suave susurraba a través de los campos, agitando la hierba alta como una suave canción de cuna enviada desde el cielo. En el valle de abajo, entre antiguos olivos, un rebaño de ovejas pastaba pacíficamente bajo la atenta mirada de su pastor. Un pequeño cordero, de no más de unos meses de edad, se encontraba en el borde del prado. Su lana era suave y blanca, y sus ojos reflejaban tanta curiosidad como confianza. Había pasado el día explorando, recorriendo el prado, pero ahora, con la llegada del crepúsculo, comenzaba a sentir los primeros signos de cansancio. El pastor, un hombre amable y gentil con ojos profundos y sabios, se arrodilló a su lado. Con una voz como una melodía tranquilizadora, susurró: «Ven, pequeñito, es hora de descansar». El cordero levantó la mirada y sintió una abrumadora sensación de paz. Había visto al pastor proteger el rebaño, guiarlos a verdes pasos y llevarlos a aguas tranquilas. Sabía que estaba seguro en sus manos. Mientras caminaban juntos, el pastor colocó suavemente su mano sobre el lomo del cordero. «El Señor es mi pastor, nada me faltará», murmuró, como si hablara tanto para sí mismo como para el pequeño a su lado. Las pequeñas patas del cordero se hundían en la suave tierra, y con cada paso sentía cómo se desvanecía sus miedos. Había vagado más temprano en el día, buscando algo más allá del prado, pero ahora entendía que todo lo que necesitaba estaba justo aquí con el pastor. Llegaron a un arroyo cuyas aguas eran tan tranquilas que reflejaban el cielo sobre ellas. El pastor se arrodilló, recogió el agua fresca en sus manos y se la ofreció al pequeño cordero. «En verdes pastos me hace descansar, junto a aguas de reposo me conduce». El cordero bebió profundamente, su sed fue saciada, su espíritu renovado. El pastor sonrió, sus ojos llenos de calidez. «Él restaura mi alma». El aire nocturno los envolvía como un suave abrazo mientras el pastor conducía al pequeño cordero hacia la seguridad del redil. El camino serpenteaba a través de valles en sombras, pero el cordero no tenía miedo. Había visto el cayado del
pastor antes, la forma en que lo usaba para guiar y proteger. Aunque ande en valle de sombra de muerte, no temeré mal alguno, porque tú estarás conmigo. La vara y el cayado del pastor no eran instrumentos de daño, sino de cuidado, una prueba de que siempre estaba cerca. El cordero sabía que ningún lobo, ninguna tormenta, ninguna oscuridad podría apartarlo del cuidado del pastor. Llegaron al redil, donde el resto del rebaño ya comenzaba a acomodarse. El pastor tomó su lugar en la puerta. Su presencia era una promesa silenciosa de que nada se acercaría a dañarlos. El pequeño de cordero encontró un lugar en la suave hierba y se acurrucó, sintiendo la calidez de la tierra bajo él y la cercanía de sus hermanos y hermanas. El pastor se arrodilló una vez más, acariciando su lana con una ternura que hablaba de un amor sin medida. Aderezarás mesa delante de mí en presencia de mis angustiadores. Unges mi cabeza con aceite, mi copa está rebosando. Una profunda sensación de contenimiento inundó al cordero. Había vagado, había buscado, pero al final encontró todo lo que necesitaba en el cuidado del pastor. Las estrellas titilaban sobre ellos como si hubieran sido colocadas en los cielos solo para velar por ellos. El viento traía consigo el aroma de lavanda y mirra, y el suave canto de los grillos sonaba como una melodía distante. La voz del pastor, tranquila y firme, fue lo último que el pequeño cordero escuchó antes de quedarse dormido. Ciertamente, el bien y la misericordia me seguirían todos los días de mi vida, y en la casa del Señor moraré por largos días. El pequeño cordero suspiró, su corazón lleno, su alma en descanso. Sabía que sin importar a dónde fuera, sin importar lo que la mañana pudiera traer, siempre estaría seguro en los brazos del pastor. Y así, bajo la atenta mirada de aquel que nunca duerme ni reposa, el pequeño cordero y todos los que descansaban en su cuidado durmieron en la perfecta paz. Hoy tenemos un cuento para dormir. Este cuento claramente es bíblico y espero que les guste. Se llama Descansando en el cuidado del pastor. El sol comenzaba su lento descenso detrás de las colinas ondulantes, pintando el cielo en tonos dorados
sus manos. Mientras caminaban juntos, el pastor colocó suavemente su mano sobre el lomo del cordero. El Señor es mi pastor, nada me faltará, murmuró, como si hablara tanto para sí mismo como para el pequeño a su lado. Las pequeñas patas del cordero se hundían en la suave tierra y con cada paso sentía cómo se desvanecía sus miedos. Había vagado más temprano en el día, buscando algo más allá del prado, pero ahora entendía que todo lo que necesitaba estaba justo aquí con el pastor. Llegaron a un arroyo cuyas aguas eran tan tranquilas que reflejaban el cielo sobre ellas. El pastor se arrodilló, recogió el agua fresca en sus manos y se la ofreció al pequeño cordero. En verdes pastos me hace descansar, junto a aguas de reposo me conduce. El cordero bebió profundamente, su sed fue saciada, su espíritu renovado. El pastor sonrió, sus ojos llenos de calidez. Él restaura mi alma. El aire nocturno los envolvía como un suave abrazo mientras el pastor conducía al pequeño cordero hacia la seguridad del redil. El camino serpenteaba a través de valles en sombras, pero el cordero no tenía miedo. Había visto el cayado del pastor antes, la forma en que lo usaba para guiar y proteger. Aunque ande en valle de sombra de muerte, no temeré mal alguno, porque tú estarás conmigo. La vara y el cayado del pastor no eran instrumentos de daño, sino de cuidado, una prueba de que siempre estaba cerca. El cordero sabía que ningún lobo, ninguna tormenta, ninguna oscuridad podría apartarlo del cuidado del pastor. Llegaron al redil, donde el resto del rebaño ya comenzaba a acomodarse. El pastor tomó su lugar en la puerta. Su presencia era una promesa silenciosa de que nada se acercaría a dañarlos. El pequeño de cordero encontró un lugar en la suave hierba y se acurrucó, sintiendo la calidez de la tierra bajo él y la cercanía de sus hermanos y hermanas. El pastor se arrodilló una vez más, acariciando su lana con una ternura que hablaba de un amor sin medida. Aderezarás mesa delante de mí en presencia de mis angustiadores. Unges mi cabeza con aceite, mi copa está rebosando. Una profunda sensación de contenimiento inundó al cordero. Había vagado, había buscado, pero al final encontró todo lo que necesitaba en el cuidado del pastor. Las estrellas titilaban sobre ellos como si hubieran sido colocadas en los cielos solo para velar por ellos. El viento traía consigo el aroma de lavanda y mirra y el suave canto de los grillos sonaba como una melodía distante. La voz del pastor, tranquila y firme, fue lo último que el pequeño cordero escuchó antes de quedarse dormido. Ciertamente, el bien y la misericordia me seguirían todos los días de mi vida, y en la casa del Señor moraré por largos días. El pequeño cordero suspiró, su corazón lleno, su alma en descanso. Sabía que sin importar a dónde fuera, sin importar lo que la mañana pudiera traer, siempre